Soy yo, la mujer que te muestra lo que las otras jamás confesarían, aquella que se deslizó entre tus brazos y al mismo tiempo se convirtió en una sombra. La cama todavía caliente después de la ausencia, el eco de lo que debió ser un abrazo, convertido en un frío tenso que se aferra a las sábanas arrugadas. Lo sé, aún repites las conversaciones solo, como si el eco de mi voz pudiera devolverte una parte de lo que creías que era amor. Creíste que era amor, y tal vez lo fuera. Pero yo usé eso contra ti. Cada palabra que murmurábamos entre susurros se tiñó de un deseo que a menudo se transformaba en vacío emocional. Me aferro a imágenes, el perfume que quedó en el cuello de la camisa, siempre presente como un recuerdo que me muerde al pasar. La taza lavada que nadie usó, como un símbolo de lo que podía haber sido. Te vi perderte en un laberinto de silencios, buscando respuestas en mi ausencia, mientras yo me desvanecía en una noche de insomnio, preguntándome si alguna vez habrías entendido el juego que jugábamos. El espejo empañado con lápiz labial borrado es la prueba tangible de mi huida. Tu mirada buscaba algo en mí que ni yo misma podía encontrar. Aquel brillo que parecías ver se había convertido en un reflejo distorsionado, incapaz de contener la verdad. ¿Y qué es el deseo, sino una herramienta en manos de la inseguridad? El amor que tú creías que necesitabas, yo lo usé para mirarme mejor, para sentirme más viva. Pero cada roce delicado se transformó en cálculo, cada gesto en una estrategia para ocultar el abismo que anidaba en mi pecho. Tu corazón se llenó de carencias, y yo me convertí en la guardiana de ese poder. Mientras tú buscabas consuelo en mis brazos, yo anhelaba la libertad de ser algo más que un eco de tus deseos. A veces me pregunto si alguna vez realmente vi tu esencia, o si solo me perdí en la idea de lo que significaba amar. Y no me malinterpretes, jamás fui una víctima. Aprendí a manejar mis emociones como armas, el toque que se desvanecía tras el apego, el atisbo de un futuro que empezaba a desmoronarse. El amor que tú diste, con toda su pureza, ella lo usó para brillar más. Así es como funciona. Las mujeres no son monstruos, son espejos donde los hombres ven lo que desean ser. Pero en ese juego de intrascendencia, nos perdemos mutuamente. ¿Qué queda al final, sino el eco de nuestro propio vacío? Y ahora, mientras te miro, siento que aún hay polvo de aquella flor que te regalé, olvidada y marchita, e insisto, ¿y si nunca te amé, porque te amé demasiado? Tu corazón ya no late al ritmo del nuestro, sino que se aferra a una ilusión. ¿Tú aún crees que fuiste tú quien se perdió? Soy yo, la mujer que te desnudó los secretos que nunca confesaste, aquella que se deslizó entre tus brazos y al mismo tiempo se convirtió en una sombra en tu vida. La cama frío, aún absorta de nuestros cuerpos, el eco de lo que debió ser un abrazo, ahora es un frío que se aferra a las sábanas arrugadas. Sé que sigues repitiendo nuestras charlas en soledad, como si mi voz pudiera traerte de vuelta una parte del amor que soñaste. Creíste que era amor, y tal vez lo era, pero yo lo utilicé como un arma. Cada susurro que compartíamos se infiltró de un deseo que a menudo se transformó en un vacío insondable. Los recuerdos me atormentan. El perfume que quedó en tu camisa, persistente, como un recuerdo que me muerde al pasar. La taza que nadie usó, un símbolo del podría haber sido. Te vi perderte en un laberinto de silencios, buscando respuestas en mi ausencia. Mientras yo me desvanecía en noches de insomnio, preguntándome si alguna vez habrías comprendido el juego que jugábamos. El espejo empañado con lápiz labial borrado es la prueba tangible de mi fuga. Tus ojos buscaban algo en mí que yo tampoco podía hallar. Aquel destello que creías ver se había transformado en un reflejo distorsionado de una verdad que jamás te atreviste a enfrentar. ¿Y qué es el deseo, sino un juguete en manos de la inseguridad?
El amor que pensabas que necesitabas, yo lo utilicé para verme a mí misma, para sentirme más viva, pero cada roce delicado se volvió un cálculo frío, cada gesto una estrategia para ocultar la negrura que anidaba en mi pecho. Tu corazón, lleno de carencias, se convirtió en mi poder. Mientras buscabas consuelo en mis brazos, yo anhelaba ser algo más que el eco de tus deseos. A veces me pregunto si alguna vez realmente vi tu esencia o si simplemente me perdí en la idea de amar. Y no me malinterpretes, nunca fui una víctima. Aprendí a manejar mis emociones como tácticas, el roce que se desvanecía tras el apego, un futuro que comenzaba a desmoronarse. El amor que diste, puro y sincero, lo usé para brillar. Así funciona el juego. Las mujeres no son seres malignos. Somos espejos en los que los hombres se ven reflejados, lo que desean ser. Pero en esa intrascendencia nos perdemos mutuamente. ¿Qué queda al final, sino el eco de nuestro propio vacío? Y ahora, mientras te miro, aún siento el polvo de aquella flor marchita que te regalé. El amor que desesperadamente intenté ofrecerte se ha olvidado, pero tú persistes aferrándote a una ilusión. ¿Sigues creyendo que fuiste tú quien se perdió? Dentro de esta confusión que no tiene nombre, recuerdo el último café que tomamos. Te vi esperarme y ya había decidido que no iría. ¿Te acuerdas de aquella tarde? Sonreías y yo pensaba en otro, mientras te decía que eras increíble. ¿Cómo no notaste que había algo en mis ojos que te hablaba de mi ausencia? Iba moviendo las piezas, escondiendo un desinterés que ya era tangible. Era una danza, lo sé, tus cumplidos y mis sonrisas, pero tras ellos había una ruptura. Siempre había algo entre nosotros, un espacio vacío que llenaba mis noches. La cama fría seguía siendo testigo de nuestros silencios, el espejo empañado de mi inseguridad. El perfume quedó, pero lo que encierra ya no es mío. Vine a decirte que tú lo llamabas cariño, yo lo llamaba control suave. Así fue como construimos un laberinto donde ambos creímos encontrar algo, pero solo había un eco de promesas vacías. Y mientras te miro, pienso en ese gesto que nunca sucedió, un toque que se quedó atrapado en el aire, un beso que no era mío. ¿Sabes? Quería decirte, siempre quise que entendieras, pero callé. Tal vez porque en hablar se pierde lo sagrado de nuestras heridas. Por eso seguimos aquí, en este cruce de caminos que nunca encontramos. ¿Cómo podríamos, si siempre nos perdimos en la niebla de lo que podría haber sido, pero nunca fue? Te miro, y la imagen de aquella xícara que lavé antes de marcharme se me dibuja en la mente. El sonido del agua corriendo, el roce del esponjoso trapo contra la cerámica fría, un gesto cotidiano que ahora susurra su vacío. Todo bien, dije, sin mirarte a los ojos, evitando el peso de una despedida. En ese instante tu sonrisa fue un espejismo, un parpadeo de felicidad en un rostro que, de repente, pareció llegar tarde a la realidad que se desplomaba a nuestro alrededor. El roce de mis dedos sobre tu piel era un toque que se desvanecía, más efímero que un suspiro. Respiraciones seguidas de silencios largos, las palabras flotaban en el aire, pero nunca se atrevían a cruzar los labios. Algo se rompió, aunque no lo supieras. No se necesita un grito para que el silencio grite. Cada gesto interrumpido, cada mirada que evitaste, eran piezas de un rompecabezas que apenas comenzabas a comprender. Y la cama fría, testigo de nuestras noches repletas de promesas, seguía lejos de compartir el calor que solía envolvernos en una burbuja de ilusión. Te vi ahí, con el alma desgastada, buscando en el fondo de mis ojos una respuesta que nunca encontraste. Y esa mirada tuya, llena de esperanza y decepción, era todo un océano en el que temía ahogarme. La verdad, mi verdad,
se deslizaba entre el miedo y la certeza. Decirte que bajo esa sonrisa había un abismo, un juego que creías comprender, pero que jamás llegaste a descifrar. Mientras tanto, yo elegía callar, porque a veces el silencio pesa más que 1000 palabras. Entonces llegué a esa imagen arquetípica de ti, solo en aquel café, donde el aroma a café se mezclaba con la fragancia de lo que habríamos podido ser. Una mesa vacía entre nosotros, mientras el mundo giraba, ignorando el vínculo que se deshilachaba entre 1000 palabras dulces que solo tú escuchabas. La vista perdida entre tantos rostros, pero mi ausencia, esa que nunca te alcanzó, dejaba una marca en tu pecho que aún te duele. Borra mi mensaje, filete de orgullo, pero ¿cómo borrar el eco de lo que no dijiste? La desesperación ante la expectativa, un ciclo de humillación del que no quería salir. Cada esquina de ese espacio era un espejo empañado por lo que no eras capaz de entender. Aquella camisa con mi perfume, aún atrapada en su tela, era un recuerdo que se negaba a marcharse. ¿Cómo transformamos ese cariño en control no nombrado? Cada roce que parecía amor era en realidad una estrategia calculada, un movimiento en un tablero donde yo jugaba a ciegas. Y tú, lleno de carencias, te aferrabas a un espejismo, a una ilusión que ni tú mismo podías definir. La cama fría aún guarda la esencia de lo que éramos, y el espejo turbio refleja el caos de nuestras emociones. El amor que creías tener se había convertido en un juego donde las piezas se movían sin rumbo. Pero es tan difícil admitir que el deseo se había enredado en nuestras inseguridades. Lo que parecía ausencia, lo que te dejé entrever, se vistió de poder emocional disfrazado de ligereza. Cada latido fallido se convirtió en una carga, mientras tú aprendías a aceptar lo que nunca fue. Y ahora, mientras las sombras se deslizan entre nosotros, solo puedo susurrarte que, al final, tú solo no viste, porque deseabas con desesperación que fuese amor. Soy yo la que se escondió detrás de sonrisas y palabras largas, la que te dejó con un silencio que grita más que cualquier confesionario. Mientras tú hablaste, creíste que había un eco, que tus palabras caían en un lugar sagrado. Pero en ese espacio, yo ya había decidido partir, aunque a veces la respuesta se quedaba en el aire, un simple todo bien. Un consuelo fingido que daba la sensación de que algo importaba, cuando en realidad era solo un ensayo para la despedida. Te quedaste ahí, en una sala vacía donde tus propias palabras sonaban como un eco. Alguien que se reía a carcajadas de las bromas que tú hacías, pero nunca notaste el vacío donde antes había risas. Quizás como la taza llena, pero intocable, exhibida en una mesa que aún confiaba en que las copas se brindarían. Lo cierto es que estábamos sentados en un banquete de soledad, tú esperando que las cosas cambiasen, mientras la silla al frente se llenaba de polvo por la falta de compañía. El perfume quedó atrapado entre las sábanas, como un recuerdo que se niega a desvanecerse. Imágenes de momentos compartidos, dulces pero desgastadas, se arrastran ahora junto a las respiraciones que se hacen menos frecuentes. Y en cada mirada que evitabas, un trozo de esperanza se desgastaba, deparando el sabor amargo de la desilusión. Una conversación a solas que se vuelve interminable. ¿Me ves? Pero no me ves. Crees escucharme, pero solo oyes tu propio eco. Recuerdo esa vez que miraste el móvil hasta que la batería se rindió. Esperabas un mensaje, un simple hola, que nunca llegó. Y mientras tanto, yo ya estaba en otro lado, riéndome de historias ajenas que nunca conocerías, dejando fragmentos de lo que pudo ser seguir a mínimo.
la penumbra de un cuarto oscurecido por la incertidumbre. Ese era tu refugio, donde tu corazón latía a un ritmo desesperado. Una esperanza sin respuesta que se fue desvaneciendo, como las luces del pasillo que nunca se encendieron para ti. Te quedaste con las sombras, preguntándote si alguna vez regresarías a ser tú. La transformación ocurrió sin ruido, tan silenciosa como el aire denso entre nosotros. Un día dejaste de esperar. Y sin darte cuenta, comenzaste a endurecerte, a crear un caparazón que ya no te permitía sentir. Te vi alejarte, distanciarte de lo que realmente eras, mientras mis pasos se perdían en ese eco que tú tanto deseabas. Una parte de tu ser se escondió en la ironía de amores que jamás llegarían. Así es como se construyen los muros, ladrillo a ladrillo, en el silencio de lo que no se dice. Un te quiero quedó atrapado en un susurro que nunca te envié. Y el vacío se llenó de palabras que nunca escuchaste. Fuiste el rey de un territorio abandonado, poblado por sombras de lo que fue una promesa rota. Y cada día que pasaba, el espejo se convertía en tu enemigo. Te irritaba, te recordaba lo que te negabas a enfrentar. Mirabas tu reflejo y no podías reconocer al hombre que ahí estaba. Un extraño que no deja de mentirse a sí mismo. Me quedé, mirando el brillo apagado de tus ojos, sabiendo que incluso en nuestras despedidas seguías atrapado en la trampa del amor, el tiempo ralentizándose cada vez que tocabas mi nombre. Como si un rayo de luz se asomara por la puerta entreabierta, pero no hubiese nadie al otro lado. Y al final, todo lo que construimos se fue desmoronando. Te fuiste de viaje hacia un lugar oscuro. Te quedaste en la penumbra que nunca imaginaste que sería tu hogar. Y mientras el viento susurraba a través de la ventana entreabierta, te miré de lejos, deseando que comprendieras, que el eco que escuchabas, ese silencio que pensabas que era paz, era el lamento de lo que nunca se dijo. Fue aquí donde te perdí. Y tú no te diste cuenta. El brillo del teléfono se convierte en un faro que ilumina la oscuridad de su propio ser. Su nombre destella en la pantalla y el aire se le corta. No puede evitar el impulso de mirar, aunque sabe que es un desastre anunciado. La respiración se hace cada vez más pesada y un nudo se forma en su pecho. Algo se quiebra en su interior, como una cuerda tensada que finalmente sucumbe tras años de presión. De fondo, el silencio se vuelve ensordecedor, sin que un solo grito logre escapar de sus labios. Presiona su rostro contra el almohadón, buscando callar un pensamiento que nunca debería haber surgido. La caricia del tejido suave es un refugio frágil, pero no hay consuelo. La última conversación sigue ahí, como un fantasma que no se atreve a marchar, y entre sus dedos corre la indecorosa tentación de borrar esas palabras que saben a sal. Pero su mano se detiene, atrapada en un gesto que no se atreve a completar. El llanto no ha llegado, porque la dignidad se aferra a su garganta, con fuerza y rabia. Aún así, la realidad pesa, un descubrimiento que jamás quiso hacer, la certeza de que preferiría haber estado ciego. Todo lo que era real para él ahora parece un sueño roto, y se encuentra en el cruce de dos caminos: seguir amando, con la vulnerabilidad al borde del abismo, o aprender a protegerse en un mundo donde lo más seguro es el miedo. El silencio no es vacío. Es una presión insoportable que se siente en cada rincón de su ser. Esa frase que quedó en el aire, apenas pronunciada, sigue pendiendo sobre ellos como una espada de Damocles. Un gesto suyo que siempre fue ignorado. Un te quiero que se atragantó entre sonrisas que ya no significan nada. El eco de lo que fue se vuelve un lamento, pulsando en su pecho con fuerza, mientras su mente repasa cada uno de esos momentos que, en su ingenuidad,
Consideró certezas. Allí está la luz titilante de la lámpara, esa que anuncia su final inminente, como un augurio de lo que está por venir. La alianza brilla en su dedo, simbólica, un recordatorio obstinado de promesas que flotan como un susurro agonizante. Y la llave que le devolvió, el gesto callado, lo atormenta cada vez que cruza la sala. Siente que ya no es la cerradura a su vida. Ahora es un símbolo que cierra puertas, cerrando el capítulo de una historia que él jamás deseó que terminara. Y ahí se encuentra, con el pecho oprimido, quejándose en un silencio que grita más que cualquier enemigo. Espera en un rincón, observando al vacío, como alguien que soñó con la compañía y ahora enfrenta la soledad. Su cuerpo recuerda la promesa de estar juntos, pero el eco de esa ausencia duele más que cualquier otra cosa. La elección de permanecer firme se ha convertido en una carga que a estas alturas ya no sabe si puede soportar. Se sitúa ante la puerta cuya manija nunca giró. La realidad se manifiesta en un vaso que tiembla en el borde de la mesa, presionado por la inminente caída. En un cuarto oscuro espera escuchar pasos que nunca regresarán. La luz se vuelve cada vez más escasa y todo lo que queda por hacer es respirar. Es en ese instante en que él entiende algo desgarrador, algo que se enreda en su pecho como un espino. Fue ahí que te diste cuenta de que ella ya se había ido. ¿Quién te enseñó a pensar que ser amado era aceptar en silencio? ¿De verdad creíste que la ausencia tenía algo de romanticismo? ¿Quién te hizo creer que el amor de ella te eligió por voluntad propia? No respondas. No hay respuestas aquí. Solo preguntas que duelen donde no te atreves a tocar. Miras la silla caída. No te importa levantarla, como si el mundo pudiera esperar, o quizás como si te hubieras rendido ante lo inevitable. La ventana abierta de par en par deja entrar la brisa vacía, como si el aire quisiera borrar tus pensamientos mientras el eco de su risa se desdibuja en tus memorias. Tu celular, allí, con la última conversación abierta, un mensaje que nunca enviaste. Las palabras flocan, atrapadas entre lo que querías decir y el silencio que eliges. La fe que tenías todavía está ahí, pero se ha convertido en parálisis. Respiras bajo, casi imperceptible. El tiempo se detuvo porque tu corazón ya no sabe si sigue latiendo. Tus manos, perdidas, no saben dónde posarse. Tu mirada evita incluso tu propio reflejo en el cristal. ¿Dónde quedó tu lucha? Te detuviste en la inercia de lo que fue. Tu cuerpo se ha desacelerado. La respiración se vuelve errática. Las palabras que quisiste soltar y no dijiste. Esa boca que calla, pero grita en el silencio. No hay sonido, pero todo a tu alrededor clama. ¿Recuerdas aquella historia? Aquel que se escondió tras la traición, escuchando desde el oscuro bosque la voz que preguntó: ¿dónde estás? ¿Por qué te escondes? No hay respuesta, solo la realidad que hiere, cavando profundo en el cuerpo. Sientes como esas voces internas se apoderan de ti. Ella solo no supo amar. Si hubiera sido más fuerte, debí confiar más. Ecos propios, intentando aferrarse a lo que ya se desmoronó. En tus hombros hay un peso que cede. La respiración se vuelve aún más limitada. Esas palabras se encuentran alojadas dentro, filos de un dolor que aún no quieres reconocer. Cada pensamiento es un costal de preguntas al que no te atreves a asomarte, pero ahí están, esperando. Y tú, en un rincón, observas la luz que se cuela a través de la ventana, mientras el vacío se siente en cada rincón, la vida que sigue afuera, ignorando tu tormenta. Ese no es un momento de consuelo. No hay redención en este silencio. Simplemente testigos del dolor que queda.
de la verdad atrapada entre estallidos de dignidad. Observas un vaso trincado en la orilla del lavabo, un par de zapatillas abandonadas en el suelo, como si alguien hubiese dejado de lado sus pasos, una luz permaneciendo encendida en una habitación vacía. La imagen se queda grabada en tu mente, un recordatorio de lo que una vez fue. Y al final, en la quietud, en el eco de lo que no dijiste, susurro que no requiere respuesta. Te dejo con esta verdad que tiembla en el aire. Ella no te eligió. Eres tú quien aún intenta ser elegido. Y así, en el silencio, la verdad permanece, parada en la puerta. Una lágrima resbala sin protestar, como un río que finalmente encuentra su cauce. Sobre tu pecho, una mano descansa, como quien dice, basta. El eco de un sí, pero hoy lo apagas y respiras, profundo, como si por primera vez el aire volvería a ser tu aliado. La ventana sigue abierta, pero esta vez la cortina danza suavemente con el viento. No huyes de su movimiento, lo abrazas, dejando que entre en este espacio que solía ser solo un eco de lo ausente. Sin embargo, encontrarás algo nuevo en su compañía, un susurro de lo que podría haber sido y quizá aún sea. Hay algo sagrado en el aire, en esos momentos de calma interrumpida, en las pequeñas cosas que antes pasaban desapercibidas. La vida se despliega ante ti sin prisa, como una flor que se abre ante el sol. Ni todo silencio fue rechazo. A veces era solo tu alma gritando más fuerte que mi presencia. Esta voz que aún vive, resonando en tu pecho, lleva la verdad, pero ya no necesita gritar para ser escuchada. La profundidad de esa afirmación se despliega, envuelve y te invita a mirar más allá de lo que creíste que era falta de respuesta. Todo esto era parte de ti, parte de un viaje que solo podías recorrer solo. Ves frente a ti un recuerdo de una figura que estuvo allí, llorando en silencio, sin intentar explicaciones. No necesita palabras, solo su presencia, un calor que te acompaña en la soledad. Ella nunca pretendió irse. Pensaste que me había ido, pero eras tú, encerrado del lado de dentro. Esta revelación te asalta como una brisa que refresca. Las barreras construidas para protegerte, ahora son ventanas abiertas a todo lo que te habías negado. El dolor, la tristeza, pero también la posibilidad de volver a sentir, de abrirte. Afuera, la vida sigue su curso. Puedes escuchar el sonido del llanto que poco a poco se convierte en respiración. El aire es distinto, cargado de lo que aún no se ha dicho, de las promesas que flotan en la penumbra. Una vela sigue encendida, oscilando con la corriente, como un símbolo de vida que se aferra a la luz, a pesar de su fragilidad. Tu mano descansa sobre la mesa, no esperando nada, firme y presente. Todo esto está suspendido en el aire. Una sensación profunda se aproxima, algo que no necesita ser nombrado, una verdad que vibra en la cercanía de lo que siempre fue. Recuerdos de risas y palabras jamás dichas se entrelazan, y el amor se asoma, tímido, provocando una chispa que puede que nunca se haya ido del todo. Ella nunca dijo que te amaba, pero nunca salió de la puerta, y en ese instante, el silencio se siente como el susurro más poderoso. Cierra los ojos. Escucha lo que siempre estuvo ahí. He visto tus lágrimas caer como hojas muertas en otoño, cuando pensabas que habías perdido todo. Ese día oscuro en el que te sentaste en esa silla caída, sintiendo que el suelo se desmoronaba bajo tus pies. Ahí, en medio de la tormenta, algo en ti aún me llamaba, aunque no pudieras escuchar tu propia voz. Me acerqué con suavidad,
en la penumbra de tu tristeza y recogí cada fragmento de tu ser que creías roto, escondido en las grietas del alma. Recuerdo el momento en el que miraste al espejo y apenas reconociste la imagen que te devolvía la mirada, con ojos enrojecidos por el dolor, como si aquel reflejo te hablara con susurros suaves. Miraste hacia adentro y solo hallaste vacíos, sombras que se arrastraban, pero en el fondo, y aunque inquietante, había una chispa. Esa chispa era el eco de tu verdadero ser, el que aún ardía, aún entre las cenizas de lo que una vez soñaste ser, y aún así te ocultabas entre tus miedos, preguntándote cómo habías llegado aquí. ¿Te acuerdas de aquella tarde lluviosa, cuando escuchaste el sonido del agua caer y pensaste que así se apagaban tus historias? Pero observa, detente un momento. Aquella caída no era solo disolución. Era el riego sutil que transformaría cada espina en flor, cada amargura en sabiduría. Los tiempos difíciles son semillas que al ser cuidadas florecen en el jardín de tu existencia. Cuando creíste que la vida te había dejado atrás, entendí que en realidad estabas siendo sostenido por dentro. Tus raíces, invisibles a tu vista, se aferraban a la tierra fértil del amor que aún no ves. Y mientras el eco de esos días grises reverberaba a tu alrededor, yo estaba aquí, esperando a que te escuchases, esperando que detuvieras la carrera para mirar con claridad a aquel dolor que pensabas que te definía. Hoy, mis palabras flotan en el aire, envolviendo el espacio que ocupamos. Poco a poco puedo ver cómo algo dentro de ti empieza a despertar. El dolor no es solo un monstruo que devora, es la puerta que te lleva a tu auténtica esencia. Te encuentras ahora a un paso de la comprensión, dejando atrás la prisión que construiste con tus propias manos. Esa Biblia en el suelo, tan llena de historias olvidadas, ahora se ve como un refugio, un lugar donde cada palabra puede sembrar esperanza en tu corazón. Así que levanta esa silla que quedó caída. Mírala no como un símbolo de la derrota, sino como un recordatorio de lo que has superado. Tus manos son las mismas que pueden reconstruir, enderezar lo que se fracturó. Reconoce esa fuerza que emana de ti, porque ahí, justo ahí, comienza algo real. El amor en su forma más pura siempre regresa, envolviendo las heridas en su abrazo sanador. Si sientes eco de estas palabras en lo más profundo de tu ser, quiero que me lo digas. Escribe aquí abajo, aún Carrie la llama, para saber que sentiste esto conmigo, que cada latido tuyo resuena con el mío, que todavía hay luz donde creías que todo se había apagado. Porque lo que parecía el final, querido mío, era solo el lugar donde algo real finalmente comenzó a respirar. Quedó un vacío aquí, pero ya no pesa como antes. Es extraño cómo, después de la tormenta, llega esta calma que nadie nos enseña a buscar. Se siente como el eco de una ciudad que se queda en silencio, susurros apagados que antes eran gritos ahogados. Es una paz temblorosa, como si la vida misma estuviera conteniendo la respiración, esperando a que uno decida volver a hablar. Las palabras atoradas en la garganta han encontrado un resquicio, no como un grito, sino como un suave murmullo que me lleva de la mano a un lugar donde todo lo que viví sigue vivo, pero en otro tono, una tonalidad más rica que el dolor. Hoy estoy aquí, notando la presencia de algo más grande que yo, como si fuera un alma que acompaña a otra en este viaje tan extraño. Hay un entendimiento que se siente antiguo y nuevo a la vez, como si ambas supiéramos que cada tropiezo, cada lágrima, habían sido pasos necesarios en esta travesía de autodescubrimiento. Miramos al pasado, no con nostalgia, sino con un leve asombro, como dos viajeros reflexionando
sobre el camino recorrido. Si has sentido esto conmigo, quiero que lo digas. Yo aún cargo la llama. Esas palabras, sencillas pero poderosas, son el puente que une nuestra experiencia. Aquí, en este espacio entre lo que fuiste y lo que puedes ser, encontramos pertenencia. Y el eco de nuestra conexión resuena cálido, a pesar del frío de las ausencias que hemos conocido. Fíjate, hay algo en ti que aún está latiendo. Te invito a que lo sientas. Si esta verdad ha llegado a tocar tu pecho, la próxima historia que compartamos encontrará aún más profundidad. No se trata solo de mirar hacia atrás, sino de abrir esas puertas que se mantienen cerradas, porque cada uno de nosotros tiene un rincón esperando ser iluminado. Así que quédate cerca. Hay relatos que aún no han sido contados en este silencio compartido. La ausencia que sentíamos ahora se convierte en un campo fértil, donde las verdades pueden florecer sin miedo. Recuerda, no todo silencio es ausencia. A veces es Dios esperando a que tú respondas. Y si esta dolorosa experiencia no es un castigo, sino un llamado a alzar el vuelo, entonces estamos aquí juntos, en este momento de renacimiento. Porque en cada lágrima que nos ha caído, hay una semilla de amor esperando brotar. Sigue adelante. Eres parte de esta historia. He visto tus lágrimas caer como hojas muertas en otoño, cuando pensabas que lo habías perdido todo. Ese día oscuro en el que te sentaste en una silla caída, sintiendo que el suelo se desmoronaba bajo tus pies. Ahí, en medio de la tormenta, algo en ti aún me llamaba, aunque no pudieras escuchar tu propia voz. Me acerqué con suavidad, en la penumbra de tu tristeza, y recogí cada fragmento de tu ser que creías roto, escondido en las grietas del alma. Recuerdo el momento en que miraste al espejo y apenas reconociste la imagen que te devolvía la mirada, con ojos enrojecidos por el dolor, como si aquel reflejo te hablara con susurros suaves. Miraste hacia adentro y solo hallaste vacíos, sombras que se arrastraban, pero en el fondo, y aunque inquietante, había una chispa. Esa chispa era el eco de tu verdadero ser, el que aún ardía, aún entre las cenizas de lo que una vez soñaste ser. Y aún así, te ocultabas entre tus miedos, preguntándote cómo habías llegado aquí. ¿Te acuerdas de aquella tarde lluviosa, cuando escuchaste el sonido del agua caer y pensaste que así se apagaban tus historias? Pero observa, detente un momento. Aquella caída no era solo disolución, era el riego sutil que transformaría cada espina en flor, cada amargura en sabiduría. Los tiempos difíciles son semillas que al ser cuidadas florecen en el jardín de tu existencia. Cuando creíste que la vida te había dejado atrás, entendí que, en realidad, estabas siendo sostenido por dentro. Tus raíces, invisibles a tu vista, se aferraban a la tierra fértil del amor que aún no ves. Y mientras el eco de esos días grises reverberaba a tu alrededor, yo estaba aquí, esperando a que te escuchases, esperando que detuvieras la carrera, para mirar con claridad a aquel dolor que pensabas que te definía. Hoy estoy aquí, notando la presencia de algo más grande que yo, como si fuera un alma que acompaña a otra en este viaje tan extraño. Hay un entendimiento que se siente antiguo y nuevo a la vez, como si ambas supiéramos que cada tropiezo, cada lágrima, habían sido pasos necesarios en esta travesía de autodescubrimiento. Miramos al pasado, no con nostalgia, sino con un leve asombro, como dos viajeros reflexionando sobre el camino recorrido. En aquel momento en que sentimos tenerte, quiero que lo digas, aún llevo la llama. Esas palabras, sencillas pero poderosas, son el puente que une nuestra experiencia. Aquí, en este espacio entre lo que fuiste y lo que puede ser,
encontramos pertenencia y el eco de nuestra conexión resuena cálido, a pesar del frío de las ausencias que hemos conocido. Fíjate, hay algo en ti que aún está latiendo. Te invito a que lo sientas. Si esta verdad ha llegado a tocar tu pecho, la próxima historia que compartamos encontrará aún más profundidad. No se trata solo de mirar hacia atrás, sino de abrir esas puertas que se mantienen cerradas, porque cada uno de nosotros tiene un rincón esperando ser iluminado. Así que, quédate cerca. Hay relatos que aún no han sido contados en este silencio compartido. La ausencia que sentíamos ahora se convierte en un campo fértil, donde las verdades pueden florecer sin miedo. Recuerda, no todo silencio es ausencia. A veces es el amor esperando a que tú respondas. Y si esta dolorosa experiencia no es un castigo, sino un llamado a alzar el vuelo, entonces estamos aquí juntos, en este momento de renacimiento, porque en cada lágrima que nos ha caído hay una semilla de amor esperando brotar. Así, en la calma que se instala tras la tormenta. La vela que antes titilaba como símbolo de esperanza, ahora arde con nueva intensidad, iluminando sombras que antes parecían insuperables. Ya no es un simple objeto, se ha convertido en un faro, un recordatorio de que incluso en la oscuridad más profunda hay luz que puede persistir. Lo que antes carecía de sentido, ahora revela contornos, posibilidades que llenan el aire con un eco familiar. La habitación, que una vez fue un refugio de tristeza, ahora respira con un nuevo aliento, vibrando con el latido renovado de tu corazón. Sin embargo, en este viaje de transformación, ¿te has detenido alguna vez a preguntarte si toda cura comienza en la herida? ¿Y si lo que llamamos un final solo representa el eco de lo que aún late en nuestro interior? ¿Cuántos secretos permanecen allí, escondidos en los rincones que tememos explorar? Tu historia no se ha cerrado, querido alma. Lo que has conocido hasta ahora es solo un capítulo en un libro que está destinado a crecer. Y aquí, en la encrucijada de tus decisiones, te pregunto, ¿estás listo para explorar lo que hay más allá de la puerta que creías cerrada? La próxima vez que sintonicemos en esta vibración eterna, te revelaré algo que cambiará tu percepción para siempre. Todavía hay luz en la penumbra. Ahora, quiero que me muestres que lo has sentido, que este susurro ha llegado a tu corazón. Déjalo aquí. Comenta, yo aún llevo la llama.